Ашколтә ԥсҭазаара иацу агәыбылра алахҿыхра акыр шықәса царгьы, иԥхаӡа угәаҵа иҭазаауеит, аушьҭымҭацәа ргәалашәарақәа рҿы инхоит. Урҭ рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит рхәыҷра шықәсқәа, ирҭихьеит аԥышәарақәа, раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь иназго амҩа. Ирзыԥшуп иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы аԥышәарақәа рыҭира. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ашкол аушьҭымҭацәа дрыдныҳәаларц дырҭааит. Ҳаҭыр зқәу аушьҭымҭацәа, иахьа шәхәыҷра хыркәшаны даҽа ԥсҭазаарак ахь шәшьаҿа еихыжәгоит. Аихьӡарақәа рыцзааит иҟашәҵо раԥхьатәи шәшьаҿақәа. Шәара шәбаҩхатәра ҳаԥсадгьыл аизҳара шьаҭас иамазароуп. Ҷыдала иазгәасҭарц сҭахуп хьтәы медалла зҵара хсыркәшаз. Шәара шәҿырԥшыгоуп шәеиҵбацәа рзы, шәара шәыла ҳгәы дууп зегьы. Агәра згоит ақәҿиара дуқәа шаашәырԥшуа ашкол анҭыҵгьы. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, шәырҵаҩцәа, иахьатәи шәеихьӡарақәа даара рџьабаа алоуп. Акыр иаԥсоу ҳаушьҭымҭацәа, имшызааит шәызныло амҩа, насыԥла иҭәызааит шәаԥхьаҟатәи шәыԥсҭазаара. Арҵаҩцәеи аҭааҩцәеи раушьҭымҭацәа ргәы хыҭ-хыҭуа ирыхәаԥшуан, ирызхаҵомызт 11 шықәса нҭакәкәа ишцаз. Агәра ргоит урҭ ирыдырбалоз аџьабаа шыбжьамӡуа. Сынтәа ашколқәа ирмедалистцәахеит 12-ҩык, ааҩык рҵара хдыркәшеит ахьтәы медалла, ԥшьҩык араӡын медал иаԥсахеит. Шәышьҭахь иаанхеит иагәырӷьахо, аха џьабаагь зцыз ашколтә ҵара шықәсқәа. Ҩашьара ақәым иҵегьы ишеихашәҳауа шәҵара, шәдырра. Ишаашәырԥшуа аихьӡара ҿыцқәа шәызҭалараны иҟоу иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп шәҭаацәеи аџьабаа шәыдызбалаз шәырҵаҩцәеи. Урҭ рџьабаа шәара шәшаԥсахо агәра згоит. Сынтәа ашколқәа ирылгаз 1101-ҩык аушьҭымҭацәа рахьынтә иалкаахаз 12-ҩык амедалқәа рнапаҿы ириҭон Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа. Ашкол хьтәы медалла иалгаз амедалистцәа аҵараҿы иаадырԥшыз ахьӡара дуқәа рзы Аԥсны Ахада ихьӡала иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Ашкол иадҳәаланы ажәа ԥхақәа зҳәоз аушьҭымҭацәа рыхшыҩҵақәа рзыркит рырҵаҩцәа, рҭаацәа, рҩызцәа. Иахьа ҳара иҳауит 11 шықәса инеиԥынкыланы аус здаҳулоз алҵшәа. Иара убас ҳара ҳҿаԥхьа иахьа иаатит аԥсҭазаара ду. Рҿаԥхьа ҳхырхәоит зыхәашьара уадаҩу, аџьабаа дуӡӡа ҳадызбалаз, иахьатәи ҳалҵшәақәа зегьы-зегьы зыбзоуроу ҳарҵаҩцәа. Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны иахьа иҳанашәшьаз аҳамҭа, уи ҳара даараӡа ҳазгәыдууп. Ҳфырхацәа иаҳзеиқәҭырхаз ҳтәылеи ҳхатәы бызшәеи наҟ-наҟ еиҷаҳауа ҳара ҳауп, уи ҳара ҳнапы иануп. Убри аҟнытә ажәа шәаҳҭоит, убри еиԥш иҟоу аусԥшьа ҳара ҳшацәхьамҵуа. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп актәи акласс инаркны иахьа уажәраанӡа сааигәара иҟоу сырҵаҩцәа, ҳашкол ахада. Урҭ рџьабаа даара ирацәоуп сара сыԥсҭазаараҿы. Иара убас иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аҵара аминистрра аҳаҭарнакцәа. Иҭабуп анапхгара. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа, сҩызцәа, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи ақәҿиара дуқәеи, аԥеиԥш лашеи шәара шәыԥсҭазаараҿы. Иахьа аԥсҭазааратә мҩа ҿыц ианылоу аҿар аӡәыкны агәра шәҳаргоит, ҳаԥсадгьыл Аԥсны аизҳараҿы иҳалшо зегь шыҟаҳҵо. Аушьҭымҭацәа рреспубликатә хәылԥазы иацҵауа анаҩс ииасит 1991 шықәса инаркны 2002 шықәсанӡа ахьтәи араӡны медалқәа рыла ашкол иалгаз аушьҭымҭацәа амедалқәа ранашьарахь. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аушьҭымҭацәа ианаамҭаз измауз амедалқәа ранашьара аидеиа аԥшьган Аԥсны аҵара аминистрра аҟынтәи. Ашықәсқәа хәҭа-хәҭала еихшаны, абар, шьҭа аҵыхәтәантәи хышықәса ирылагӡаны ашколқәа рмедалистцәа амедалқәа рнапаҿы ирырҭоит. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.